Hosi a yi hi pfuni hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Mara ku fikela sweswi byatso bya ka bya famba kahle. Amen. Amen. Ka ha ri na swo hlaya leswi hi fanelaka hi swi endla. Ka ha ri na ti-prayer request. Na tshemba ku na n'wi mi tina swin'wana hi swona. Ka ha ri na swo tala leswi hi fanelaka hi swi tsala hansi ku hi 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 nga swi rivali hi huma hi swikhongeleri loko hi ze hi swi tsala hansi hi endlela ku hi huma hi swikhongelerini loko un'wana na un'wana a khongeli mi ta va mi kume repeat-a xi xin'we ku ri na swin'wanyana swa nkoka leswi a hi fanele hi swi nghenisini mi kuma ku loko a hi endla brainstorming a hi fanele hi kumi swin'wana swa matimba loko hi swi katsa ndhawu yin'we loko hi khongela hi huma hi ri na swilo swin'wana swa kahle ka oven leswi swi nga ta va swi hi angarhelini hinkwerhu la Swa endleka mi loko a hi khongeleleni lexi, kasi ku na xin'wanyana xi nga tumbela na xona. Na ye Sathana swin'wana wa swi tumbeta ku hi nga swi voni ku hi swi khongelela. Hi vona leswiya na leswiya. Se un'wana wa reveal-eriwa lahaya a swi teka a swi nghenisa, loko se hi swi hlanganisa ndhawu yin'we, ho loko se hi hlula hi wina hinkwerhu. Ku korha ku korha munhu wun'we thin'wini mara ku tsaka team hinkwayo hi ku se ku wini team hinkwayo se hi huma ka prayer oven swi tshamisekile hi vito ra Yesu amen Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra Yesu kambe hi nge se fika kwalano lava hi ya a ritweni ra Xikwembu vaavanyisi 16 Verse number 22. Amen. Va swi hlwela ku kula leswi swa hala ku susa susiwa swin'wana. Xipese xa kona xi lava nkarhi. Amen. Misisi ya Samsoni leyi a yi byewuriwile a yi ri karhi yi hluka. Van'wana lava nga na translation yin'wanyana ya xilungu, Xivhenda, Xisuthu a hi ri ka conference yin'wanyana hi tiphini ngopfu hi ku a ni a hi hlangani hi tele se ku na tindzimi to hambanahambana se a mi twa ku ku hlayiwa bibele hi ti-translation ta ku hambanahambana swi hi khomi kahle ngopfu amen hi kha hi pfuneka halleluya Loko yi ri kona ya Xizulu a yi hlayiwi. Hi lava yona. Oh ya ha pfula. Van'wana lava nga na ya xilungu a va va ka va yi hlayela. But the hair of his head began to grow again after it had been shaved. Eh, Vaavanyisi 16 Verse 22 n'wina mi nge se yi kuma buku ya vaavanyisi 16:22 Kodwa izinwele zakhe zakhula futhi ngemva kokuba sesigundiwe. Yini kodwa? Kodwa izinwele zakhe Zakhula futhi. Zakhula futhi. Ngemva kokuba sezigundiwe. Amen. Amen. Se leswiya va nga swi hlaya laha Xizulu ha xi tiva swinene. Swi vula ku misisi ya Samsoni leyi a yi byewuriwile a yi ri karhi yi hluka. Ku na lava nga na ya xilungu hi hlayina. Mi nga engeta futhi. Phela swilungu leswi na translation leti hambana. But the hair of his head began to grow again after it had been shaved. Hallelujah. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Hi hlayile eka buku ya Vaavanyisi chapter 16 verse 22 leyi vulavulaka hi ku misisi ya Samsoni leyi a yi byewuriwile a yi ri karhi yi hluka. Xivutiso ku a yi byewuriwa swi sukela kwihi? Hi ku Xikwembu xi te yi nga byewuriwi. Na loko n'wana a beburiwa na vatswari va byeriwile ku misisi leyi yi nga byewuriwi ku nga ngheni razor kwalano enhlokweni se loko se yi za yi ya byewuriwa a swi sukela kwihi amen lava ku ya dyondzisa aka siku leri ehansi ka nhlokomhaka leyi nge matimba ma hlayisiwa matimba ma hlayisiwa Loko hi ri laha endzeni ka ovhene, Leswi hi nga nghenisa swona a hi nga ha tlherisi swona. Hi ya tlhela hi ri na matimba man'wana lawa a hi nga ri na wona eku sunguleni. Se matimba ma hlayisiwa. Matimba ma hlayisiwa va ka hina. Loko va ku ri na munhu loyi a nga na matimba hi ku u na xibamu lexi nga na titlulu ta sevhene endzeni, mara la a fambaka kona loko a twa ku chokolo a balesa, loko a twanyana xilunyana xi hindzanyana a balesa, tibulete ti le ku heleni. Loko se a hlangana na nghala mi ya kuma ku xibamu xa yena xa ha ri hava titlulu hi ku u tsandzeki ku hlayisa matimba. Matimba ma hlayisiwa. A hi ngo matimba ma hlayisiwa. A hi ngo matimba ma hlayisiwa. Vanhu vo tala kwala ku fambeni va heleriwe hi matimba. Van'wana a va ri na matimba ya mali mara va tsandzeka ku ma hlayisa ma nyamalala. Van'wana a va ri na matimba ya ku duma mara hi ku u dumile se a sungula ku kandziyela vanhu van'wana a tsandzeka ku hlayisa matimba. Ku na matimba ya ku hambanahambana. Van'wana a va ri na matimba ma dyondzo mara va nga ma tirhisi kahle va tsandzeka ku ma hlayisa. Dyondzo ya vona mi kuma ku se a va ha endli swa kahle hi yona swi onhaka matimba lawa ya ma suka. Ku na vanhu lava va tekeriwaka na tisetifikheti va ku wena ha yi rhaba setifikheti leyi kumbexani nchumu lowu a wu tirha hi wona wu nge he tirhi etikweni ra hina ra Afrika-Dzonga hi mhaka ya ku va va tsandzeki ku hlayisa matimba lawa a va nyikiwe wona kumbe hi yunivhesiti yo karhi sweswo swo taniya va tsandzeka ku ma tirhisa matimba lawa. Aleluya! Se matimba lawa va ka hina ma hlayisiwa. Matimba lawa ma fanele ma landzeleriwa. Na mina ku va ni ri mufundhisi wa Full Gospel, matimba lawa ni nga nyikiwa wona ku va ni va mufundhisi wa Full Gospel ma hlayisiwa. Mara loko no sungula ku tirhisa xipayisisi xin'wana lexi nga tirhisiwiki ka Full Gospel, va ta hlamala ku lexi se xipayisisi hi lexa njhani. Aleluya! Ivi va teka matimba. Va ku, Mufundhisi, mara a wa ha ri mufundhisi wa Full Gospel. Ni lava swi kombisa leswi no endlela ku mi kota ku twisisa ku loko hi ri karhi hi hanya va ka hina hi nyikiwa matimba. Se matimba lawa ma hlayisiwa. Matimba ya ku va ni vapapa emutini ma hlayisiwa na wona. Ku ni ya mahlweni ni hlonipheka ni voniwa na ha ri papa ndyangwini. Matimba ya ku va ni ri mhani endyangwini ma hlayisiwa. Ku ni vonaka na ha ri mhani wa ndyangu lowo xiximeka ndyangwini, a tlhela a xiximeka na le ka community, a xiximeka na lomu a tirhelaka kona. Matimba walawo ma hlayisiwa. Aleluya! Position leyi mi nga le ka yona, ku nga va ku ri tirhweni, i matimba lawa mi nga nyikiwa wona, lawa mi nga vekiwa ka wona. Mo ni mi tsundzuxa ku matimba walawo ma hlayisiwa. Ayayayayaya. Ma xiximeka la tikweni na la mi fambaka kona ma hlonipheka. I matimba lawa mi nga nyikiwa hi Xikwembu. Xi mi nyika matimba ya ku vanhu va mi xixima. Xi mi nyika matimba ya ku loko mi vulavula vanhu va mi twa. Matimba walawo ma hlayisiwa. Va byeleni kwala mi ngo matimba lawa ma hlayisiwa. A hi ngo ma hlayisiwa matimba lawa. Aleluya! A hi hlayiseni matimba lawa. Loko hi ri karhi hi tirha swi hi fambela kahle, hi swi twa ku a hi matimba ma hina, i matimba lawa hi ngo yo nyikiwa hi Xikwembu. Se matimba lawa ma hlayisiwa. Hi nga ma vumbuludzi, hi nga vumbuludzi matimba, hi nga huhi hi matimba, matimba lawa ma hlayisiwa. Hi ku ma fanele ku va na lomu ma fanelaka ma tirha kona. Loko ni ri na matimba sweswi ya ku khongelela vanhu va hola, Mara ni teka matimba lawa ni ya demonstratela vanhu ni va komba ku ma tsandeka ma kaneta ku mabodlhela lawa ma nga fola la ni nga ma kombetela ma fayekela ivi ni ma kombetela mabodlhela wa mabanana hi toto ma fayekela hi matimba mara vanhu va ri ku feni xibedhlele. Why ni nga teki matimba lawa ni ya khongelela vavabyi xibedhlele va pfuneka? Why ni nga teki matimba lawa ni ya chumayila le handle le ku ponisiwa mimoya leyo tala hi matimba lawa? Aleluya! Matimba a ma. ma huhwisiwi ma hlayisiwa. Amen. Se laha hi nga hlaya kona rito ra Xikwembu ri ri, Misisi ya Samsoni leyi a yi byewuriwile a yi ri karhi yi hluka. A yi hluka loko yi byewuriwa swi sukela kwihi? Samsoni a ri na matimba. Samsoni a ku ri wanuna wa matimba. Va Samsoni i vanhu lava nga ta endzhaku ka Gidiyoni. Gidiyoni loko a lovile, ku na tihosi tin'wana ti nga nghena, na vanhu van'wana va nga nghena va lwela tiko ra Israyele. Mara Xikwembu kwala ku fambeni xi pfuxa na Simsoni. Samsoni a pfuka endzhaku ka Gidiyoni. Ene mi nga rivali nhlokomhaka ya hina ya tolo, leswaku matimba ma munhu ma fambelana na xiyimo xa yena. Se loko se Gidiyoni a nga ha ri kona, a ku laveka vanhu lava nga ta lwela tiko leriya ku ya emahlweni. Xikwembu xi pfuxa Samsoni. Samsoni a va kona a sungula ku lwela Vaisrayele aka Vafilista. Kun'wana tinyimpi ta kona a tirhisa timhungubye, loko a ti boha ti nghena masin'wini ya Vafilista, ti hisetela, ti onhetela, a ti bohi na swisana swa mintirho. A ku ri malwelo ya nyimpi. Laha hi dyondza na ku tiva ku na ku twisisa ku Xikwembu xa tirhisa xi xin'wana na xin'wana ku xi kota ku lwa nyimpi, n'wina mi hlula. Kun'wana Samsoni a hlula hi rihlaya ra mbhongolo, Emiya Joe Rihlaya ra mbhongolo a ri teka leya ha ku faku, a ri teka a yayarhela Vafilista lavo tala hi rihlaya ra mbhongolo. A ku ni va rhidimpini hi rihlaya ra mbhongolo. Rihlaya ntsena, vonani Xikwembu xi tirhisa rihlaya. Kun'wanyana Xikwembu xa tirhisa aka Davhida xi yo tirhisa ribye ntsena. Ribye ri ba Goliyada a wela hansi hi ribye. Xikwembu xa tirhisa tindlela ta ku hambana-hambana ku lwa nyimpi ku mi kota ku hlula. Atikweni ra Egipta Xikwembu xi lwa nyimpi hi tinhwala. Xi tirhisa tinhwala ti tata tiko hinkwaro, misava va famba henhla ka tinhwala, tiko ri chava. Xi lwa nyimpi hi ku rhumela mitlambla ndhawu liya hinkwayo, ku tala ku va na tinhulu ta mitlambla loko va yi hlengeleta. A xi lwa nyimpi Xikwembu. Xi lwa nyimpi hi ku rhumela mabawa ma sungula ku va lumetela ndhawu liya hinkwayo liya. I Xikwembu a xi ri ku lweni ka nyimpi. Xi tirhisa tindlela ta ku hambana-hambana. Xikwembu xi lwa nyimpi hi ku rhumela xihangu. Loko xi na tikweni ra Egipta, xi na na ndzilo. Rito ra Xikwembu ri ku, Na namuntlha mpfula leyi a yi se tshama yi na. Loko yi na, mpfula leyi yi le ku khulukeni, mara xihangu lexi xi na na ndzilo, ku tlhe ku tshwa swin'wana, mara ku le ku neni ka mpfula. Xikwembu xa tirhisa xin'wana na xin'wana ku lwa nyimpi hi xona. Aleluya! Se Samsoni, Xikwembu a xi n'wi nyiki matimba. Matimba lawa Samsoni a xi ma fihlile. Mara a ya hlangana na Delila, a hi ngo Delila. A hi ngo Delila. Delila a ri nsati wa Samsoni. Delila a fika laha a nga te aka Samsoni, Ni byeli ku matimba ma wena ma le kwihi. Ni byeli xihundla xa matimba ma wena. Ene mi nga rivali nhlokomhaka. Yi ri yini nhlokomhaka? Matimba ma endla yini? A ku ni byeli xihundla xa matimba ma wena. Loko ku ri ku wa ni rhandza, ni byeli ma ku matimba lawa u ma kuma kwihi. Naswona ni byeli ku munhu a nga ku heta njhani matimba lawa. Se wa boxa phela. Munhu a nga swi endlisa ku yini ku a ku heta matimba? Samsoni a ku, A swi hluphi, mo ni bohanyana hi tintambhu to karhi. Va va lava tintambhu letiya va boha. Loko a huwelela Vafilista loko va humelela a tsema Samsoni. A ku, Wa ni phutisa, ni byeli ku u ma kuma kwihi. A n'wi byela ku, Endlani leswo karhi na leswo karhi, ha mi ta ma heta matimba lawa. Swi tsandza. Yi ri ku va risimu ra masiku hinkwawo. Samsoni a za a borheka, hi ku masiku hinkwawo a tshama a kha a londziwa ku matimba lawa u ma kuma kwihi, hi nga ku heta njhani matimba lawa. Leswaku u fana na munhu un'wana na un'wana. Mara Samsoni wo ka a nga swi twi ku Delila u yela kwihi na? Loko a ku byela ku hi kombela ku tiva xihundla xa matimba ma wena, u ta kota ku fana na munhu un'wana na un'wana. Loko se matimba walawo ma tsongekile, mi fana na munhu un'wana na un'wana. Mara loko matimba lawa ma ha ri kona kwalano ka n'wina, a mi fani na munhu un'wana na un'wana. Mi munhu lowo hlawuleka emahlweni ka Xikwembu. Loko a ya mahlweni yi ri Samsoni a za a borheka, loko a borheka a za a boxa. A ku aka Delila, Matimba lawa ni nga na wona, hayi. Ma le misisini. Se u boxe xihundla. A ku ku sukusela na ha ri tsongo a ndzi se tshama ni byewuriwa misisi. Oh, loko mo byewula misisi leyi matimba mo famba. Delila swi twa ku hayi u ni hembelini minkarhi leyi a ka sivasiva mara lexi hundla lexi hi xona lexi la u ni byela ntiyiso a vitana va ka vona va lava nga pulana na vona hikuva a xaviwile va fika va byewula misisi liya ya Samsoni yi ri loko misisi liya se yi byewuriwile yi susiwile ku kumeka ku Samsoni wa ha ri hava matimba yi ri munhu loyi a nga sungula ku huwa hi Delila kumbe ku huwa hi Samsoni a tlanga hi yena i Delila yoloyi a lava ku tiva ku matimba ma huma kwihi yi ri a sungula ku tlanga hi Samsoni a swi vona ku ka ha ri hava matimba la loko hi lava ku ba ho ba loko hi lava ku sukumeta ho sukumeta n'wina ve le ku huhweni hi n'wina vo Delila kwala ku fambeni na Delila hi lowo huha hi n'wina aleluya a tlanga hi n'wina se a vitana na Vafilista loko va fika va swi vona ku Samsoni wa ha ri hava matimba va xokola matihlo hi vula ku xokoliwa matihlo ma nyama ma suka Samsoni luya wa ha ri hava matihlo va n'wi teka hundzuka xihlekiso va n'wi yisa etindhawini leti kumbe va nga kotaka ku nghenisa mali ku loko va ka va chayachaya minyuziki a cina mara still a nga ha voni nchumu va tsaka va ku Dagon Xikwembu xa hina xi hi pfunini xi hi hlulerini hi xona xi nga nyikela Samsoni emavokweni ya hina hi mhaka ya ku Samsoni a xavisi matimba lawa a nyikiwe hi wona hi Xikwembu se va khongela Dagon Xikwembu xa vona se va tlakusa Dagon va ku Dagon wa swi kota hi yena a nga hi nyika matimba lawa hi yena a nga hi nyiketa Samsoni ku hi kota ku n'wi xokola na matihlo Samsoni a zama ku lava ku lwa na Vafilista mara rito ra Xikwembu ri ri a nga swi tivi ku Xikwembu se a xi rhurhini aka yena moya wa Xikwembu se a wu sukile matimba ma ka ma ka hina ma hlayisiwa hambi swi ri tano u vi na kateko hi ku yi ri misisi ya yena a yi ri karhi yi hluka loko va ka va n'wi xanisa va n'wi yisa hala na hala misisi ya nhloko ya yena a yi ri ku hlukeni a ku heteleleni a kota ku ya tirihiselela aka Vafilista a ku ni fana na vona Vafilista a na ha voni hi mahlo ya nyama mara matimba walawa ma nga sala loko se misisi yi hlukile hayi ni fana na vona yi ri Samsoni u dlaye Vafilista lavo tala ku tlula lavaya a nga va dlaya loko matihlo ma yena ma nge se xokoliwa mara swi pfuna yini hi mhaka ya ku muako lowu u nge le ku dlayeni ka Vafilista wu fane wu wela na wena u vheta u fa amen vutisa lami nge le kusuhi na vona mi ngo n'wina a mi se xavisa matimba ma n'wina na a va vutise futi mi ngo a mi se xavisa matimba ma n'wina na Van'wana loko va vona ku Xikwembu xi va nyikile matimba va lava ku huma va ya ngetelela kun'wana. Ayayayayayaya. Hi lero a hi tivi ku se u lava matimba lama njhani hikuva matimba ma n'wina ma fambelana na xiyimo xa n'wina. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Loko gezi ri fambile mi pfuleli pfuleli swo pfulela loko ri vuya hi matimba loko ri tele ngopfu swa tshwa swilo leswiya swa n'wina swi vula ku swilo leswiya mi nga swi xava kaya swi tsandzeka ku tlakula matimba ma gezi leri se ri nga vuya se swi ku evo swa tshwa hi tichela. Loko hi mi khongelela van'wani mi wa, a swi vuli ku mi na madimoni. Wa wa u ri hava mimoya. I ku loko hi ku khongelela swa endleka miri wa wena wu tsandzeka ku amukela power leyi taku ehenhla ka wena. Se matimba lawa hi ku ma le henhla ngopfu u boheka ku n'oka u wela hansi. Swi nga vuli ku u na mimoya ya madimoni. Munhu wa wa a ri hava mimoya ya madimoni hi ku miri wa yena se wu tsandzeka ku amukela matimba lawa se ma nga kona emirini wa yena. Se wu boheka miri wu boheka ku n'oka wu vuya hansi ivi a wela ehansi. Amen. Matimba ma hlayisiwa va ka hi lowu. Haleluya. Amen. Matimba ma hlayisiwa. Matimba lawa hi nga nyikiwa hi Xikwembu. Samson a xavisa matimba ma yena. Esewu a ri na matimba ya ku va a ri mativula emutini, mara hi ndlala a xavisa matimba ma yena. A byela Jakobo a ku, Swi pfuna yini ku va ni ri first born mara ni ku ni fa hi ndlala? Wena hi ku u le ku swekeni ka swakudya la, ni nyiki swakudya mina ni ku nyika vumativula. Swa u teka ku va wena mativula, mina ni ta va ntisana ya wena, mara ni nyiki swakudya, hi ku ni nge fi hi ndlala. Ku sukusela kwalaho swakudya ntsena swi n'wi tekela matimba ya vutivula bya yena. Swakudya ntsena ndlala yi endla ku yi n'wi tekela vumativula. Ndlala ya ta, ndlala ya hundza, mara vumativula a byi sali bya ha ri kona. Matimba lawa Xikwembu xi nga mi nyika wona a ma vi ma ha ri kona, ma ha ya emahlweni. Mi nga pfumeli ku tsongatsongiwa matimba la ku fambeni. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Na kolomu ku fambeni, kolomu mitlangwini na kun'wana na kun'wanyana, mi xiya na tipuleti leti mi nyikiwaka tona. Tin'wana ti va ti cheriwe swakudya leswi nga tiku ku mi dlayeni, mara swo tala ku loko se mi swi dyini swi mi heta matimba. Mi ta va ma ha famba-famba, mara mi kuma ku se mi tsongeki matimba, se mi fana na munhu un'wana na un'wanyana. Swin'wana a swi teli ku mi dlaya, swo tela ku mi tsongela matimba. U kuma ku matimba lawaya mo khongela a wa ha ri na wona. Matimba lawaya a wu ri na wona mafulufulu lawaya a wu ri na wona ka swa Xikwembu ma a ma ha ri kona. Ku navela lokuya a wu ri na kona ku endla swa Xikwembu a swa ha ri kona. Va languseni kwalaho, va byeleni ku mi xiyaxiyana la ku fambeni. Va byeleni ku swo tsonga matimba swi tele. Aleluya! Swin'wanyana va ka hina swi tela ku va swi mi kwatisa, ku loko mi kwatini swi mi tsongela matimba. Loko ni define anger, Ni yi define hi ndlela ya ku anger is a temporary madness. I anger yeleyo. Ku kwata i ku penga swa nkarhinyana. Amen. Swi hlupha loko wo penga n'hweti, ni vula ku wa ha kwatile. Loko u kwata n'hweti u penga n'hweti. Loko u kwata vhiki u pengi vhiki. Loko u penga u kwata siku u pengi siku rin'we. Kahle kahle ku kwata is a temporary madness. I ku penga ka karhinyana. Swa hangalaka swilo leswi. Se hi nga pfumeli xipengo lexi hi nghena. Loko munhu a kwatile se u le ku pengeni. Hi ku xin'wana na xin'wana a nga xi endla. Van'wana loko se xipengo lexi ngheni xa ku kwata u fayetela na ti-TV a kaya. Mara mundzuku u lava ku vona bolo ka TV leyi a nga yi faya tolo. Ah, a hi ngo anger is a temporary madness. Aleluya. Un'wana wa hisa na yindlu hi ku kwata leyi mundzuku a lavaka ku tlela ka yona. Van'wana va fayetela na tinhundzu hi ku kwata. Leti tinhundzu leti va lavaka ku ti tirhisa. Un'wana u fayetela na mafestere ya movha. Movha lowu a wu fanela ku n'wi khandziyisa wu n'wi yisa dorobeni, wu n'wi yisa hala na hala, wa wu khandziya mara hi ku wu kwatile wa fayetela na ti-windscreen. Hi ku wu kwatile, it's a temporary madness. Se va ka hina hi ndlela yeleyo swi tela ku mi tekela matimba. Loko mi kwata, Sathana xi kuma mbhovo wa ku nghena xi sungula ku mi hlasela. Xi hlasela ku fana na ti-bacterias. Loko mi humese xixevo firijini mi xi vekanyana handle, swi vhe swi hlasela hi ku hatlisa hi mhaka ya ku loko swi ri firijini a swi koti ku tirha kahle. Se va ka hina swin'wana swo tala ku mi tsongela matimba, ku mi sala mi ri hava matimba. Ku vilela hi swin'wana swi telaka ku mi tekela matimba. Ku vilela swi nga heli. Normally, naturally, munhu wa vilela. Mara mi vilerisiwa hi yini? Swilo leswi loko mi ku mi vilerisiwa hi swona swi na mbuyelo endzhaku na? Swi ta mi vuyerisa yini? Hi yona mhaka Rito ra Xikwembu ri ku hi rhwala ku tikeriwa ka hina, hi rhwala mavilelo ma hina, hi ma yisa emahlweni ka xona. Xona hi xona xi nga ta swi fikisa emakumu. Loko hi ri na makungu, Jehovha u ri, Andlala makungu ya wena emahlweni ka mina, kutani mina Yehovha ni ta ma tiyisisa. Leswi hi hlanganaka na swona va ka hina, swin'wana hi banana na swona swo tela ku hi heta matimba. Matimba ma hlayisiwa. Muapostola Pawulo a ku, Ha biwa, ha manyiwa, ha tlumbiwa, hi sukumetiwa hi matlhelo hinkwawo, kambe a hi herisiwangi. Se leswo tala ku mi tlumba ku mi lan'wa, matimba ma suka. Swo tala ku mi manya ku mi lan'wa, matimba ma suka. Swo tala ku mi sukumeta sukumeta ku mi lan'wa, matimba ma suka. Mara ntsena ma ha hefemula, tshembani Xikwembu, mi hlayisa matimba lawa xi nga ma veka endzeni ka n'wina, hi ku matimba walawo ma ha ri na ntirho. Matimba walawo ma ha ri na ntirho, ma ta tirhela na generation leya ha taka. Ku hlupheka kumbe ku humelela ka rixaka leri ra ha taka, rixaka ra n'wina, swi ya determine-iwa hi ku n'wina namuntlha mi endli yini kumbe mi endli foundation ya njhani. Mara loko mi endli foundation ya kahle, na generation leyi taka va ka hina yi ta kuma swilo swi tshamisekile. Aleluya! Aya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 . Swa endleka mi nga humi mutini wa ku fuma wa ku humelela. N'wina sweswi sungulani muti wo fuma, ku van'wani va ta kota ku huma mutini wo fuma. A ni vuli mhaka yin'wanyana la mi nge yi twisisi, ni vulavule xihundla xin'wana la. A hi humi mitini yo fuma. N'wina endlani ku ku va na muti wo fuma, ku van'wana lava ha taku va ta hlayiwa va ka va huma ka muti lowo fuma. Ah, hi ku vula leswi kereke ya Hosi, ni ri matimba lawa Xikwembu xi nga mi nyika wona, mi na matimba ya ku tshova na ketani ya vusiwana, to break the chain of poverty. Mi na wona matimba lawa ya ku tsema ketani. Prayer oven hi tele ku tsema tiketani. Ah, ya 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 ya. Hi tele ku tsema tiketani ta mavabyi. Hi tele ku tsema tiketani ta vusiwana. Hi tele ku tsema tiketani ta mitshikelelo. Hi tele ku tsema tiketani ta ti-problem ta ku hambanahambana. Matimba lawa hi nga na wona I matimba ya ku kota na ku tsema na tiketani. Ni nga vona vanhu lava nga na matimba ya ku tsema na tiketani. Aleluya! Un'wana na un'wana a nkovoko hi vona matimba ya ku tsema na tiketani. Hi la ku vo mayisela. Hayi, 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 a yi tikombi. Laha a yi a yi ngo i swi tikombanyana. Ah, khomani nyana, swa swa tikombanyana ku mi kona. Eh, laha hi vulavula hi matimba ma le ximoyeni. Aleluya! A swi swi ya endleka na le ximoyeni. Swi kota ku mi sasekela. Matimba ma hlayisiwa. Ene matimba walawo, tintswalo ta yena Yehovha ti ringene aka n'wina. Xikwembu xi nge mi nyiki matimba mo mi hundza, xi mi nyika matimba mo ringana n'wina. Ene xa swi tiva ku matimba lawa ma ya kota ku tirha ku fika kwihi. Ene ma ta va ma tirhe ntirho lowukulukumba swinene ntsena ma hlayisiwa. Samsoni a tsandzeka ku hlayisa matimba lawa a a nyikiwe wona. Langusani felo ra Samsoni. Langusani makumu ya Samsoni, hikuva a boxe xihundla. Aleluya! Na loko misisi yi hlukela, A yo kombela mahlweni ka Xikwembu ku, Xikwembu, a wu ni pfuni hambi yo hlukanyana switsongo, ni ta tirihiselela ka Vafilista. Mara kwalaho a nga boxa xihundla xa ku matimba ma le kwihi, hi laha swi nga onhaka kona. Se va ka hina, matimba ma la ovhenini. Loko hi ri laha ovhenini la hi ko hi pfuxetaka kona matimba la. Xikwembu xi nyanya ku hi engetelela matimba lamantshwa. Hi ya hlula na le ka tindhawu leti a mi nga tshembi ku mi nga hlula. Mi ya hundza na le ka tindhawu leti a mi nga tshembi ku mi nga hundza. Mi ya boxeketa na lomu a mi nga tshembi ku mi nga boxeketa, hikuva matimba lawa ma le henhla ka n'wina. A hi sukeni hi yima milenge ya hina. Va vutisile kwala mi ngo ma ha hlayisekile matimba? Ma ha hlayisekile matimba. Amen. Un'wana kumbe se a ma herile total. Tshame yi vo fridge loko se yi heli gas ya ha titimela. Se kwala ku fambeni a mi nga fani na fridge leyi nga hela gas kwala. Yi le ku dumeni mara ya ha titimeli. Loko hi nghena ha yi vona eh la mutini ku na fridge swo tiviwa hi n'wana kwala ku yi titimeli. Mara yi kona mara yi heli gas. Yi lava ku poperiwa matimba ma gas. Hi lava ku mi huma mi ri laha. Loko mi huma laha mi swi twa ku ya se na swi twa ku ni na matimba. Mela na ku tlela munhu a tsandzeka no khongela kaya na madyambu i sayini ya ku komba ku matimba ma herile. U pfuka nampundzu kwekaya still u nga khongeli. Namuntlha laha hi ku pfuni ngo hi ku hi fuwa hi ri ku khongeleni. Namuntlha u pfuneki ngopfu u tshovi rhikhodo kahle kahle la ximoyeni la namuntlha. Loko munhu a tlela a nga khongeli na loko a pfuka munhu a nga endleni i sayini ya ku komba ku matimba ka ha ri hava is gone. Ka ha ri hava. Loko mi ku mi famba laha xitarateni sathana xo ka ha ri hava nchumu matimba hi tswongini hi hetini ka ha ri hava ma laveka matimba lawa ene ma hlayisiwa ene ma tirhisiwa hi ndlela ya kahle. Aleluya! Emirini lowu hanyeke kahle. Swi na nkoka ngopfu sweswo. Ku na mirhi leyi ya hina leyi hi zama na ku exercise nyana ku matimba lawa ma kota ku hlayiseka kahle ma nga ta tlhela ma dlaya hina loko ma tshame henhla ka mimirhi yo ka yi nga hanyanga kahle hi ku i matimba phela ma lava miri lowu nga na matimba hi kota ku tirhela Xikwembu ku ya emahlweni. Amen. Mi nga titsan'wi, mi nga titekeli hansi. Mi na matimba ya ku vulavula swilo swi endleka. Hi ku vulavula ntsena, hi ku vula rito ntsena, matimba ya marito ma n'wina ma ta cinca swin'wanyana. Hi ku a ma vuriwangi hi ximunhwani njhe, e-e, ma vuriwe hi matimba, hi munhu loyi a nga na matimba. Siku rin'wana Davhida a ku, Wena ntshava ya Gibiya, a ku nga ha mili nchumu ka wena. Na sweswi loko mo ya titripini tindhawini tetiya, i ti i tshava, mara yo va na misava ntsena ya chefu ntsena. Ku hava misinya na namuntlha. Mara va kha va zamazama ku lava ku byalabyala swisinyasinyani ku kumbe ku va na forest nyana laha, swa tika hi ku ndhawu liya yi tshama yi byeriwa ku nge he mili nchumu la ka wena la. I munhu loyi a vulavulaka a ri na matimba a hansi ka anointing matimba vana va mina hi nga kwatisi vatswari kaya hi ku mutswari u na matimba ya ku vula swin'wana swo ka swi nga ri kahle henhla ka wena swi vhe swi va swi ku onheli future hi ku i mutswari. Loko mutswari wo yima a ku, U nge he vi n'wana na siku na rin'we ku sukusela namuntlha, hi mpela va ta rila hi wena tiko hinkwaro, u nge he vi n'wana. Hi ku mutswari u vulavurile ene hi rito ra matimba. Se a hi tekeni matimba lawa hi ma tirhisa tindhawini ta kahle. Amen. Amen. Matimba lawa hi khongela ku tiko ra hina ri hanya. Matimba lawa hi khongela ku tikereke ta hina ti hanya. Matimba lawa hi khongela ku vafundhisi va hina va hlayiseka. Matimba lawa hi ku ku va na matimba. Ene naswona matimba lawa ma hlayiseka. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Amen. Hi vulavula hi matimba ma yini? Ma ximoya. Khale tanihi mutswari a mi ba vana hi swona? Ivi mi ya mi ku mi kula. Sweswi ma ha va ba sweswi? Matimba ma ku ma herile. Na vana vo hlambanyisa ku mhani ka ha ri n'wina na. N'wina a mi ba why loyi mi nga n'wi endli nchumu loyi n'wana hina hi bungo hayi xi tiyi xi kuma ku matimba ma herile. Ma hela matimba lawa. Chumayela ku za ku vuya gezi ni beleni mavoko. U tshama wa chumayela ku za ku vuya gezi wena. Lava hi ya hi ya khongela sweswi a hansi ka rito leri. Ku Xikwembu xi hi dyondzisa ku hlayisa xihundla xa matimba ma hina. A hi byeli un'wana na un'wana. A ni hi nyikiwe hi Xikwembu. A hi khongeleni hi ya mahlweni. Swi fana lava ma business loko va humeleli ma business ma vona ma ka ma ndlandlamuka a va ku byeli xihundla xa ku business ra ye ku va ri fikile haya swi endlisi ku yini loko ku mi swi kotisi ku u ta ku byela ku ha pray pray khongela ni le ku prayeni mara swa mina swi le ku endleni ku ha pray my brother pray my sister pray u ta vona ku cinca a va mi byeli xihundla vo miyela na xona a va nge mi byeli amen mi nge endlini na swipayisisi swa mavhengele man'wanyana va nga mi byela ku nyama liya va yi swekisa ku yini a va mi byeli va swi tiva ku siku va nga ta mi byela mi ta mi ya ti sungula xirhabyani xa n'wina lahaya ivi mi sungula ku va wisa halaya a va mi byeli Va swi endla swi yo hwi. Na n'wi mi tirhelaka kwalaya, mi to swi kuma va swi mikisiwini mabakitini, ku swi endlisiwe ku yini, ku cheriwa yini na yini, a mi swi tivi. N'wi mi le tirhweni. Hi mhaka ya yini na? Mi nga ta hamba mi teka na n'wina se mi ya tiendlela kaya mi va na xirhabyana. Matimba ma hlayisiwa. Ma endla yini? Ma hlayisiwa. Hi teka risimu sweswi. Hi ya hi ya khongela hi ku ri karhi. Laha hi nga endla ti-mistake hi xavisa matimba ma hina Xikwembu a xi hi pfuni mavuya na lomu hi nga famba swiyimo swi tikini hi ngungumela hi ya hi ya tsongiwa matimba kun'wana before tinhlolo ta ko ti hlahluviwa hi pfurhetela hi nyikela na mimoya ya hina phela loko u pfurhetela u nyikeli moya lahaya se va ku controla nkarhi wun'wana na wun'wana hi ku u nyikeli moya wa wena Xikwembu namuntlha xi lava ku hi pfuxelela matimba. A swi na mhaka ku se a ku ri negative zero ya matimba. Namuntlha Xikwembu xi lava ku mi pfuxelela ma tlhe ma va kona nakambe. Aleluya. Mi ready ku pfuxeleriwa matimba ma tlhe ma va kona nakambe. Ni nga vona mavoko ya vanhu lava nga ready ku hava lava matimba lava. A swi tele hi nga hlangana na swo swi hi heta matimba. Namuntlha i siku ra ku matimba lawa ma va kona. Ha yimbelela hi ya hi ya khongela hi vito ra Yesu. My Lord, I need